Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi ni siga edaidai. Ni rawa ni keimami mai sota ena loma ni koro vinaka oqo ka i Raiwaqa. Me keimami mai rogoca na domomuni. Na domo Turaga ka a buli kina na lomalagi kei na vuravura. Na domo e se rogo tiko ga ena gauna nikua. Se vakatulewa ka ra se vakarorogo tale tu ga kina na veika bula ka buli taucoko. Na domo tale ga keimami na lai duri kina ena matamuni. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai. Dolava na matai keimami me keimami raici kemuni. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Me keimami vakila ni sa gauna donu me keimami rogoci kemuni kina. Ni vosota na neimami malumalumu. Bokoca na neimami valavala ca. Vinaka vakalevu nomuni sa na saravi ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai ni solia vei keda na draki. Draki totoka meda mai rogoca kina na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei, yaca ni bula, na yaca ni noda Kalou o Jisu Karisito. Ni kidavaki tiko na veitiki ni yago i Karisito. Eda sa vakavinavinaka ni sa mai vakanadakui keda na koniferedi ni lotu Wesele, koniferedi ni Assemblies of God. Ka da sa marautaka tiko ni sa toso tiko ga na cakacaka ni Kalou. Sa toso tiko na nona matanitu. Ka sega tale ga ni cegu na nona sasaga tiko na vu ni ca me vakatakosova na noda bula me da kakua ni toso ena nona yasana na Kalou. Da vakavinavinaka ni da mai donumaka tale tiko ga na ikaono ni siga ena ikaciwa ni vula. Sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Nuitaka ni na vukei keda na Kalou ena bogi edaidai. Ni bera ni rogo vei keda na vosa ni Kalou, e vica na ka au dau vakadewataka ena veivakalotutaki. Matai, na bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. Tukuna tiko na vuku o Solomoni ni sega ni qai dau lesu tale mai na o ni sa dau tau oti na uca. Sega ni tukuna o koya na o se na uca, e dusia vei keda na sekodi qo, na ikaono ni siga qo, ena sega ni na lesu tale mai. Ia ke sega ni lesu tale mai na gauna, e tukuna vei keda ni da sa lako tiko ki liu. Ia na ilakolako e lako tiko qo e sega ni na lako tiko ga ena lai cava. Ia ni sega ni na cava wale tu ga, eda na tatamusuki. Oya e totoka kina meda dau vakila ni sega ni vuravura ni tiko oqo. Na vuravura ga ni mai vakavakarau. Eda tiko ena dua na vuravura ni takoso, kaya tiko o Solomoni, na Dauvunau wase 3, tikina e 1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga sa caka ena ruku ni matanisiga. Tiko na siga meda na sucu kina, kei na siga meda na mate kina. Kena ibalebale ni o sa sucu oti ga mai, sa vo tale na ikarua ni kalawa, mo sa lesu tale vua na Kalou. Ia ena maliwa ni sucu kei na mate, e tiko i kea e rua na ka tukuna o Solomoni, na siga ni teitei kei na siga me cavuti kina na ka sa tei. Rua ga na ka o na cakava tiko ena vuravura, o na kakaburaki ga, o na tatamusuki. Dua tale na ka au dau vakadewataka tiko na veivakalotutaki, matai, na Kalou e sega ni Kalou dau vakacalaka. Sega tale ga ni Kalou dau vakatovotovo. Qo e sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko na bogi daidai. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo. E dua na ka e tuvalaka na Kalou ni kila vakavinaka na nona ituvatuva me baleti keda, me vaka e kaya o koya, Jeremaia 29:11, niu sa kila koi au na nanumi ni lomaqu, ena vukumudou na ka ga mo dou vinaka kina. Kemuni na wekaqu, na ituvatuva ni nona nanuma na Kalou ena bogi daidai, na ka mo na vinaka kina. Sega ni o ca, ka na dau solia vei keda na inuinui vinaka ena veigauna mai muri. Tukuna o koya to give you hope and a better future. Ni da lako ena nona ituvatuva na Kalou, e tiko na inuinui vinaka, tiko tale ga na veimataka vivinaka. Oya ni bera tiko ni vunau vei keda na bogi daidai. Au sa vakavinavinaka ni solia tiko na Kalou na draki kei na bula, kei na kena rogoci rawa tiko na itukutuku na vakarau rogo ena bogi daidai. Dau vosa tiko na Kalou ni lomani keda, ka kauwaitaka tiko na noda bula. Dua na gauna sa na sega ni qai rogo na daliga, sa na sega tale ga ni qai rai na mata, sa na oti tale ga na vakatulewa, ni da sa lako ki na vanua e kacivi keda kina na Kalou. Na bogi edaidai au na vunau tiko ena dua na vunau rogo levu, se na italanoa rogo levu. A sega ni dua na italanoa vou e tu ena iVola Tabu. Na italanoa ka tiko ena Cakacaka wase 3. Niu qai tukuna ga na Cakacaka wase 3, sa matata vakavinaka na italanoa ni cauravou lokiloki mai lagilagi. Au na wilika ga vei keda na tikina ga e ono, kau na vunau tiko kina ena bogi edaidai. Sa qai kaya ko Pita, a siliva kei na koula sa sega ni tu vei au, ia na ka ga sa tu vei au, kau na solia vei iko, ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tu cake ka lako. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Na gauna balavu ni nona bula voli vakatamata o Jisu, ratou dau sarava tiko ga na tisaipeli ni veivakabulai tiko na Turaga o Jisu Karisito. Rai na mataboko, cici na lokiloki, vosa na galu, tu cake na mate. Eratou sarasara tiko. Sa yaco na gauna me sa mai mate o Jisu. Sa qai tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, dou lai wawa mada i Jerusalemi, me yaco vei kemudou na kaukauwa ko a yalataka o Tamaqu. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. Na siga qoka na ikatolu ni wase ni vola ni Cakacaka, na nodrau lako tiko mai o Pita kei Joni ena mata ni valenisoro me rau mai masumasu ena 3 na kaloko ena yakavi. Sa yali o Jisu na kedrau maliwa. Sa lako vata tiko ga kei rau na pawa ni yaca i Jisu. Qai rau donumaka na lokiloki qoka ena mata ni valenisoro mai lagilagi. Na lokiloki qoka e 40 vakacaca na yabaki na nona davo toka ena veisiga me kere ka ni loloma, ka sega ni vakila vakadua e dua na draki ni veisau. Sega ni tovolea vakadua o koya na totoka ni veibuli vou ni Kalou ki na nona bula. Sega ni tovolea o koya na cava na tucake, na cava na taubale, se cava na lade se rika ena nona bula ena loma ni 40 vakacaca na yabaki. Rau qai sota kei Pita, o Pita kei Joni, ni rau sa lako tiko yani. Na gauna sa rau raici rau kina o Pita kei Joni, sa tekivu me dodo na liga me kere ka ni loloma. Sa matau tu vua ena loma ni 40 vakacaca na yabaki me ciqoma na siliva kei na koula. Na iyau ni vuravura oqo, e ko ka cecere duadua. Sa sinai na siliva kei na koula, ka sega kila ni ciqoma rawa kina o koya na ka dina e dodonu me sotava. Kemuni na wekaqu, na iyau ni vuravura kei na veika ni vuravura e tiko na vanua ena cava kina. Tiko tale ga na vanua sa na sega ni ra rawa ni rawata kina me ra solia vei keda na ka eda gadreva. Au na via vunau tiko na dua na ulutaga lekaleka na bogi edaidai. Ni me sata ni bera niu qai vunau, au kei veikidavaki vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Kila ni lelevu sara ni vakarorogo tiko mai Igiladi. Tinai Seva, bula vinaka. Bula vinaka tale ga Sereke Droka. Dou bula vinaka mai Amerika. Rusila, bula vinaka mai Niusiladi. Kemudou na sema tiko mai Niusiladi, na veiyasai vuravura, dou e vakarorogo sara tiko mai Honolulu, ni bula vinaka. Au na via vunau tiko na dua na ulutaga ena bogi ni siga edaidai, na bula kei na ka o vaqara e tiko kece vei Jisu. Qo e dua na yaca e sa duatani dina sara ga, na yaca i Jisu. Baleta o koya e control o koya na veiyasa kece ni bula e via toso mai kina na cakacaka ni butobuto. Baleta tukuna vaqo ka na iVola Tabu na Cakacaka va-12, ni na sega tale ni dua na yaca. Wili kina na siliva kei na koula. Wili tale ga kina na yaca ni valenilotu mai lagilagi. Wili tale ga kina na yaca ni sere e lagati ena valenisoro mai lagilagi. Wili tale ga kina na yacadra kece na bete era veiliutaki ena valenisoro mai lagilagi. Wili tale ga kina na veika buli, ka bula taucoko, ni sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Ni o lako ena ulutaga oqo na bula, na issue oqo na bula, ni o vaqara na bula, na bula sa na tiko ga vei Jisu. A sega ni bula vakailavo, a sega ni bula ni vinaka ni matavuvale, a sega ni bula ni vaqaqara cakacaka, a sega ni bula ni veivakatorocaketaki, se a sega ni bula cava ga, na bula e tiko ga vei Jisu. Tukuna o koya na Joni 14:6, o yau ga. O yau ga na sala, o yau na dina, o yau na bula. I am the way, the truth and the life. Na vosa tukuna o koya na life vakavalagi se vakaIperiu na Zoe life. The God kind of life. Dua na ka na vakaloloma ni tamata ni vakuai koya mai na yaca oqo o Jisu. Na gauna sa lako yani kina na marama turadrabalavu vei ira na vuniwai, na ika-12 ni yabaki, sa ra kaya kece mai vua na vuniwai, keimami sa sega ni rawata, na wainimata kece sa fail. Sa rogoca o koya na vanua e vakanuinui tu kina na yaca oqo na vuniwai. Sa tukuna na vuniwai sa sega ni rawa. Sa qai vakila o koya oqo ni sa qai levu cake tiko ga na mate. Dua na marama vakarorogo sara tiko ga na bogi nikua, e tauvi iko tiko na turadrabalavu. Au taroga dua na vuniwai, na cava mada na turadrabalavu? Tukuna o koya ni sa cancer na kato ni gone. Ni sa dau cancer na kato ni gone, sa na kacakaca bote mai na dra ena veilalaga ni kato ni gone. Na cava na kena iwali? Na marama ya me sele, biu tani na kato ni gone, rawa ni na bula o koya. Ia sa na sega ni na vakaluveni. Ia na gauna e talanoataki tiko kina na marama oqo, se bera na veisele, se tukuni vaqo ka volai tiko na iVola Tabu vavalagi, she went to many physicians. The physicians, the specialist in medicine, not in surgery. Sa rauta me ra kaya o ira sa sega ni rawa. Baleta na wainimata kece ko era kila ni rawa ni na bula kina o koya sa sega ni rawa, sa oti. Qai tukuna vaqo na iVola Tabu, qai rogoca o koya na itukutuku kei Jisu. And she heard about Jesus. Qai kaya o koya e lomana, o yau meu na tara ga na tutu ni nona isulu, au na mudu vakasauri. Au Zoom tiko nikua vei kemuni na vakarorogo mai Europe. Vata ira kece mai Europe ena mataka lailai nikua. 7 na kaloko e Viti, 8 tiko na kaloko na bogi ni Vakaraubuka. Au qai tukuna tiko vei ira na yatuvosa cavuta o Jisu. Ni tukuna o koya e dua sa tarai au. Somebody touch me. Qai kaya o Pita, na veidrigidrigi ni tamata era tarai kemuni kece, ni qai kaya ni dua ga. Qai vaqo na ka e tukuna o Jisu, au vakila ni dua na kaukauwa sa lako tani mai vei au. Na 12 na yabaki ni nona tauvimate na marama oqo, sa tiko oti vua na Kalou na pawa me muduka kina na idavedave ni dra. Ia na marama oqo ka e vakuai koya mai na yaca oqo o Jisu, me vakaciciva o koya na veimataqali yaca tale eso. Eda vutuniyau kina na kai Viti na veimataqali yaca tale eso. Vevedu, Botebote koro, Dabi na mulomulo, kena veimataqali. Ia sa sega ga ni na rawa. Baleta e tiko na vanua ena cava kina na tamata. Na gauna ga e tara kina o koya na tutu ni sulu nei Jisu, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. Vakatarogi ira kece na vuniwai. Ena sega vakadua ni dua na vuniwai ena cakava rawa ya. Me solia ga e dua na wainimate, mudu vakasauri na dra. Ena taura tiko na veiqaravi me vaka na 12 na yabaki. E lako vua na marama oya. E dua ga na yaca e rawata na pawa oya me rawa ni vakadinadinataki kina ni o koya e tiko vua na pawa me control-taka na veibuto kece ga. E a dua na buto oya ko e tara tiko na marama turidramalavo. Na tavuki mai ni matanicagi ni nona veisiko na Kalou sa tarai Raiwaqa mai. Au na siga Vukelulu sa oti au tiko sara mai Mataso. Na siga Vukelulu sa oti au tiko sara mai Nasinu, na boda kei Tailevu. Dodonu meu tiko mai Dawasamu, mai Silana nikua. Ia na Kalou sa vukica meu lako mai ke. Sega ni baleta meu mai laurai, baleta meu mai tukuna ni Kalou sa kila tiko na ka o lako curuma, na ka o lako curuma tiko, e rau sota vakavinaka kei na yaca oqo, na yaca i Jisu. E dua na ka qai mosi e yaloqu, na lewe vuqa ko era muri Jisu tu na gauna a bula kina na marama turidramalavo. Tukuna o Pita, era tarai kemuni kece. Era drigiti kemuni kece. Ni qai kaya ni dua ga. Na lewe vuqa era lako tu i kea, e dua ga sa biuta sara ga e yalona na nona vakatulewa, nikua au na bula kina, ena vakabulai au ga na tutu ni sulu nei Jisu. Baleta tukuni tiko na iVola Tabu ni sa kaya oti o koya i lomana, niu na tara ga na tutu ni sulu au na bula. Niu vunau tiko na yakavi edaidai, sega ni dua vei keda oqo e sega ni lako curuma e dua na dredre. Qo na vuravura ni dredre. Ke dua na billionaire, president, prime minister, dua na tamata rogo, tu tiko na yavana i vuravura, o na curuma tiko na dredre. Sega ni o na vakuai kina baleta kaya na Turaga, mai vuravura o na sotava na dredre. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, o na sotava na dredre. Sega ni dua e vakuai, iko, o yau, daru sotava tiko na dredre. Io, e vinakata na Kalou me daru tiko na bogi edaidai, me rawa ni o daru vakila ni o koya duadua ga e rawa ni sotava na ka e daru lako curuma tiko. Sega ni dua e vo. Au sa dau talanoataka vakawasoma ni a tukuna vei au e dua na turaga mai Naitasiri ni a paralasi tiko na tamana. Kerea niu mai masulaka. Sa donu, kauti koya mai. Turaga qo e cakacaka tiko na tabana ni livaliva. Eratou vakavale tiko i Kinoya. Sa madrai kauti tamana mo koya. Mai biuta tiko na nona vale i Kinoya. Sa qai tukuna vei au, o tamaqu sa tiko mai vale. Sa donu. Daru sa lako me daru lai raici koya. Keirau sa mani gole yani, Sa davo tu na turaga paralasi qo. Au raica tale ga ni sa sinai tu na loma ni vale. Au nanuma de ra via mai raica ena tu cake rawa beka na paralasi ya se sega. Au sa mani lako yani, au tubera na turaga oqo ena vosa ni Kalou. Au sa vakila ni sa tara na yalona na vosa ni Kalou, sa rarama cake mai na nona vakabauta. Qai vunauca na paralasi oqo, taura na ligana, keirau qai tu cake. A taubale na paralasi oqo. Gauna sa taubale kina, au vakila ni sa tekivu ninini tale na duruna, sa yali tale na vakabauta. Au sa mani kaya vua dua na marama dabe tiko i kea, kemuni ni tu cake mada, me dabe yani na turaga oqo, meu tuberi koya tale na vosa ni Kalou, me qai keirau toso tale na taubale. Na marama oqo e smile tu ga mai vei au. Au kaya yani vakarua, kemuni tu cake mada me dabe yani na turaga oqo. Na marama oqo e smile tu ga mai. Katolu noqu kaya, kemuni ni tu cake mada me dabe yani na marama oqo. Vaka me qo ko ira na tiko ia italatala, o koya tale ga paralasi tiko. Se bera ni vosa o koya na paralasi ko sagai tiko me lako, sa vosa tale vua na marama ya, o, iko tale ga o leqa tiko. Sa voleka mo kaya vua, tiko lo, iko mada ga sagai tiko mo lako. Nunu vei koya tu, sa tukuna vei koya, dua tale ga na leqa tiko qori. Iko sega ni kila, nomu cavuta ga qori sa qai kila koya e tiko dua na leqa. Ya na ka takoso tiko kina na Kalou ena bogi edaidai. Sega tale ni dua na yaca me vaka na yaca i Jisu. O yau vakadinadinataka, au a paralasi. Ono na vuniwai au saumi ira. 20 vakacaca na udolu. Rua na macawa nodratou vakadikevi au. Drainitaki na wai ni sutu ni dakuqu, wai ni duruqu, vakau i valagi, me lako mai na result se cava e tauvi au. Oti e rua na macawa ratou kaya, o iko sa na paralasi vakadua yacova na mate. Baleta na sutu ni dakumu sa vuca. Ratou vakamacalataka vakamatailalai vei au na ka sa tarai au tiko, na kena icavacava, sa na paralasi tu me yacova na mate. Au sa ciqoma baleta ni vosa ni vuniwai. Ia sega niu vakadeitaka ki yaloqu baleta au kila ni dua tiko na Kalou ena tekivu na vanua era sa cava kina na vuniwai. Au sa lai tiko voli i vale. Au sega ni stroke, au paralasi. Ka kece sara ga sa caka vei au. Vakasilimi, vakani, ka kece. Au sa tukuna vaqo vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralasi tu, dou biuta na Facebook, o ra tamacaca sa paralasi. Dou tabaki ni au niu dabe toka na wheelchair, dou biuta na Facebook, me kila kece o vuravura niu sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake ena itutu ni vunau. Baleta au se bera vakadua ni vakatitiqataka ni sa yaca ni dina ga ni bula na yaca i Jisu. Kalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa tucake tu ena yasa ni loma. Sa oti sara tu ga i kea na paralasi. Koya sa mokota na toloqu, na yavaqu, ratou sa veitagi cake, au kaya, qo na siga au a kaya vei kemudou. Kalima ni siga, ka 18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic. Ka 20 ni siga, Siga Tabu. Au sa tekivu vunau na television. Au tukuna i Viti, vuravura, ni Kalou ga e se bera vakadua ni veisau. O Jisu e tiko vei koya na bula. Ratou tarogi au tale na vuniwai ko ratou mai vakadikevi au. O tucake rawa vakacava? Au kaya vei iratou, au na rawa ni tarogi kemudou tale ga na taro qori. Au tucake rawa vakacava? Na ka ga au via tukuna vei kemudou, ke sa rawa ni solia na Kalou e dua na yaloka ni matavou vei Patimio, koya sa solia tale ga vei au e dua na suitu vou meu taubale rawa kina. Kila na suitu tiko qo vei au, ka peipei sara ga, ka gone. Baleta na Kalou dau solia e dua na ka vou. Ke o tiko mai vale, na mate cava e vauci iko tiko, dredre cava o lako curuma tiko, au yalataka vei iko ena mata ni Kalou oqo, bogi ga nikua, drau na veitalatala kei na dredre qori. Baleta e dua tiko na yaca, na yaca ni bula, na yaca i Jisu. Au sega wale ga ni wilika na iVola Tabu. Na lokiloki mai Pecisaita, au sa vakadeitaka e dina se mana se kaukauwa tu ga ni bula e tiko ga ena yaca i Jisu. A sega ni bula cava o vaqaqara bula tiko kina. Kua ni vakabalavutaka na nomu dredre. Kua tale ga ni valusia e dua na gauna. Vakatotolo ga vei Jisu me rawa ni sotava na ka o lako curuma tiko. Koya ena sotavi iko ena bogi ni siga daidai. Na gauna sa lako yani kina e Pecisaita o Jisu. Kemuni na veiwekani, so na gauna eda nanuma tiko ni noda lotu ena kauta mai vei keda na bula. Sega. Na bula e sega ni tiko ena lotu, sega ni tiko ena vanua, sega tale ga ni tiko ena matanitu. Na bula e tiko ga vei Jisu. Na ka au via kaya kina ya, baleta na cauravou mai Pecisaita. Na vosa qo na Bethsaida, na vosa vakaIperiu, the house of mercy. Na vanua e tu kina na loloma titobu ni Kalou. Dua tale kena ivakavakadewa, the house of oil. Na vale ni waiwai. Tukuna tiko na Kalou vei Aisea, na waiwai e dusia na anointing. Anointing breaks the yoke. Na ilumu ga e musulaka na ivua, na ivua kece ni veidredre e via cakava na vu ni ca. E tiko mai Pecisaita. Ia na cauravou e yabaki 20, e yabaki 38. Lako yani o Jisu qai tarogi koya, o via bula se segai? Do you wish to get well? Mai na ka o wish taka tu, bau tu i loma mo na vinaka. Dua tale, do you really want to be well? Sega ni tu dina vei iko na gagadre titobu mo na bula. E tukuna o koya, sega saka ni dua e kauti au ena isilisili. Na gauna e yavalati kina na wai. Niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Tukuna vaqo o Jisu vei koya, tu cake, taura na mocemoce ka lako. Arise, take up your pallet and walk. Na vosa qo na arise, to change your thought pattern. Change your emotions. Change your attitude. E kaya koya, veisautaka nomu vakasama. Sa sega ni nona dadavu tu ga, sega ni nona bera tu ga. Arise, take up your pallet and walk. Ra qai kurabui ni sa colata o koya na nona mocemoce ka lako. Vica na vula sa oti, dua na gone e kau sara mai Labasa, se davo tiko mai Labasa. Sa qiritaki tiko mai vei au rawa na nona itubutubu ni sa tauvimate bibi tiko tu, sa veimasulaki tiko, veimasulaki. Vukataki tale mai Suva. A bibi na mate qo. Mai tiko na nodra valenibula na gone. Na PICU se na nodra ICU na gone. Mai davo tiko i kea, rau sa qiri tiko ga mai talatala, keirau sa tiko i Suva. A donu sa na veimasulaki tiko ga yani. Sa na veimasulaki tiko ga yani. Dua na yakavi, rau sa qiri mai vei au na veiwatini. Talatala, vinaka vakalevu na veimasulaki. Keirau via tukuna ga yani, o vuniwai sa lako mai vei keirau. A tukuna o koya ni sa leqa na gone. Mataka me sa lai cavuta yani kece na misini. E coba tu vua. Au kaya vei koya, io. Au masulaka tiko na bula, au sega ni masulaka na mate. Baleta niu cavuta tiko na yaca i Jisu na bula. Ia talatala, koya keirau via qiri yani kina, sa tukuna o vuniwai, mataka me keitou sa lako vata ga, sa lai cavu na misini, sa lai bula na gone. Ratou mani lako na mataka lailai. Lako na mataka lailai, lako yani na vuniwai. Tara sara ga na misini me cavuta. Sa smile mai na gone qo. Dredre vinaka sara ga mai, sa siga tale ga e suka kina na gone, sega tale ni dua na mate, baleta na bula e tiko ga vei Jisu. Au tukuna vei rau, sega, au sega ni masulaka na mate. Au masulaka na bula. Baleta au kila au cavuta tiko na yaca, koya e tiko kina na bula, na yaca i Jisu. A sega ni bula cava o vaqaqara bula tiko kina. Na yaca e tiko vei Jisu, na yaca i Jisu e tiko kina na bula. O koya duadua ga e entitled kina na tamata me rawata na bula, na yaca i Jisu duadua ga. Tukuna o koya na iVola Tabu taucoko, vakatekivu ena iVakatakila. Dou nanuma, dou vakaqaqara na ivola oqori, dou nanuma mo dou rawata kina na bula. Na ivola oqori e tukuni au. Na bula e tiko ga vei Jisu. Na ka ga e saga tiko na tevoro mo vakaberabera. ka e saga tiko na tevoro mo kua ni o vakaio. Baleta e tu dina vei Jisu na bula o vaqara tiko. Lako yani o Jairo na turaga ni liuliu ni dua na vale ni lotu. Lai kaya o koya vei Jisu, Turaga, na luvequ gone yalewa yabaki 12 sa voleka ni mate. She was at the point of death. Tukuna o koya ni lako ga mai. O kemuni ga Jisu, na ligamuni ga me na tabaki koya, o koya na bula. Au vakavinavinakataka na Kalou ni biuta e dua na italanoa ni dua na iliuliu ni valenilotu. Me rawa ni tukuna vei keda na tamata lotu ni na sega ni veivakabulai na noda itutu vakalotu, se na balavu ni noda lotu, se na matalotu cava eda tiko kina. Na bula e tiko vei Jisu. Tukuna o koya, just come, Jesus, and lay your hand on her and she'll be get well. Na nodrau lakolako tiko me rau lako me lai bula na marama gone yalewa qo yabaki 12, a takoso na marama turudrau balavu. Tu vakadua o Jisu, dua e tarai au. Sa qai lako mai na gone yalewa qo mai cuva, tukuna o koya, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Mo bula mai na mate ca kece ga. Tukuni vaqo ni se vosa, while he was still speaking. Se vosa sara tu ga o Jisu. Sa ratou lako mai na vuvale nei Jairo. Kua ni vakaoca na Turaga. Sa mate na luvemu yalewa. Ei, sa na qai rawa ni kaya vaqo ko Jairo, ke o ni a sega ni tu vakadua vua na marama oqo, na marama oqo sega ni sureti kemuni. Ke a bula na luvequ. Kemuni na wekani, ka bibi meda kila na noda veiwekani vata kei na Kalou, koya e toso tiko ga na nona gauna. Tu vakadua ya me waraka na nona gauna me cavuka rawa na icegu, me ra na qai sarava ni bula e tiko vei Jisu. Ka koya vei rau o Meri kei Marica, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Koya sa vakabauti au, kevaka e bula ena sega ni mate, ia kevaka e mate ena bula. Sega ni tukuna o koya, kevaka sa viavia mate ena qai bula. No, mate mada o na qai bula. O Jisu ga e rawata. Lako yani vaqo ka sa ra katuvu mai na tagi. Ni ra qai raici tamana ni qai yaco tu yani. Sa donumaka na mate. O ira na Jiu, era dau tiko dua na ilawalawa me ra dau saumi, me ra dau lai tagicaka na mate. E tiko vei ira na iwalewale ni tagi me rawa ni vaciriloloma kina na somate. Oya ra qai sereka mai na domodra, vaciriloloma ni sa lako yani o Jairo. Sa mate na luvena. Na gauna sara ga era tagi tu kina, qai vaqo o Jisu, dou kua ni tagi. O koya sega ni mate, e moce ga. Qai veisau vua sauri. Ra qai kacabote na nodra veidredrevaki. O ira na saumi me ra tagi, ra qai veidredrevaki. Dodonu me sa cancel i kea na kedra isau. Baleta era sega ni saumi me ra dredre. Qai kauti Jairo na watina vata kei iratou le tolu, Jemesa, o Pita, o Joni. Ratou qai curu loma ni vale, sogota na katuba, qai kaci o Jisu, Talitha kumi. Iko gone yalewa, sa kaya vei iko, tucake mai. Rau qai kurabui na veiwatina o Jairo kei watina. Ni sa duri cake na gone yalewa oqo ka yabaki 12, soli koya tale vei tamana kei tinana. Ka bula, baleta na bula e tiko ga vei Jisu. Cauravou, gone yalewa, sa vesuki tiko beka na drugs, sa vinakata mo dro tani mai mo bula kina. Lako mai vei Jisu nikua. Drau na udolu na vesuki ena drugs, era sa vakila tiko na bula e tiko vei Jisu. Cauravou, gone yalewa, sa sega ni rawa ni o na biuta na mateni. Na iVola Tabu e tukuna, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Ni lako mai vei Jisu, kemuni na cauravou, gone yalewa, nomuni veimataka vivinaka e tiko vei Jisu. Kemuni ni a buli mai na dua na inaki e vakarautaka na Kalou. Sega ni o buli mai mo mai vakatawani Saint Giles. Rogoca tiko na italanoa ni sa oso na Saint Giles. Baleta na ka na drugs Ke o tara tiko na drugs na gauna oqo, na lako mai vei Jisu. Koya ena sereki iko, vakavelavelatataka vei iko na kana drugs, o na vakayagataki tale ga ena nona matanitu na Kalou. Lako mai na bogi ni siga daidai. Dua na turaga e qasenivuli kaya o koya vei au, isa, ni masulaki au matalatala. Au na veigauna kece ga ni veisaumi, au sa dau lako tu ga, au lai vakayagataka na ilavo na mateni. Au sa sega ni rawa ni na biuta rawa. Au kaya, io, dina ga. Veitalia mada ga ni o qasenivuli, iko na sega ni rawa ni sereki iko vakataki iko. Tukuna o Paula, na ca au vinakata meu biuta, au sa qai kitaka tiko. Ia na vinaka au vinakata meu cakava oqo e sega ni kitaka. Sa tamata vakaloloma o au, o cei me na sereki au mai na yago ni mate oqo? Qai kaya vaqo ko Paula, au sa qai vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku i Jisu. Ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na sereki dina kina. Ivesu cava e vesuka tu na nomu bula? Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Lako mai vei koya na bogi daidai. Na Kalou sa lomani iko dina na bogi nikua. Vakarautaka na draki. Vakarautaka tale ga na timi ni veivakalotutaki qoka me rawa ni vukei kina na bula ni nomu vakatulewa. 50 na yabaki sa oti au a duri tu dua na vanua buto. Ratou veivakalotutaki tiko na Assemblies of God. Na ka au duri tu kina na vanua buto baleta niu lotu Wesele. Sega niu taleitaka na matalotu e vunau tu ya. Na gauna qai vunau tu kina na italatala, na sa karua ga ni dua sa cokai au tiko ena dua na moto ena vanua buto. Sa vaka ga e dua sa talanoataki au vei na italatala. Sa noqu kece ga na itukutuku. Qai gauna e tara bula kina na italatala, matai ni tamata au sa cici yani, ra kurabui na dabe tu na vanua ni rarama. Sa cici mai dua ko tu vanua buto. Dua tu ga na tarausese lekaleka, sega na ivava, dua na T-shirt. Au sa lai laveta tu na ligaqu ena mata ni talatala. Na vakatulewa au a biuta na yabaki oya, au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. Veika kece ena tekivu ena vakatulewa. Baleta na vakatulewa e nomu e 100 na pasede. Kaya na Kalou ena iVakatekivu 1:26, tou ia, tou bulia na tamata, me itovo vata kei keitou ka me ucui kedatou ka me lewa. Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority. Na vakatulewa e 100 na pasede e nomu. Ia na tevoro ena saga tiko, vakatulewataka mo kakua ni cakava na vakatulewa dodonu, lako mai vei au. Na iVola Tabu tukuna, kemuni na cauravou, na goneyalewa, ke sa tabaki iko na tamata ca mo bese ga. Tamata ca koya e via vosa tiko nomu vakasama, dua tale na gauna. Keda taroga, gauna vinaka cava meda lako vei Jisu meda bula? Na noa sa oti. Mataka se bera mai. Kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Tolu na matavuvale dau vakarorogo tiko na bogi edaidai. Sa ra vakarau vesuvesu mai na veika e dau taukena tu ka ra loanitaki. A sega ni saumi rawa. Sa veivanua vaqaqara kina, sa tatao kece ga. Au tukuna vei kemudou dua na good news. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Koya na katuba, na katuba ena dolava o koya, sega ni dua na tamata ena sogota. Na sega ni vesu na iyaya, Kalou ena vakalougatataka nomudou bula ni matavuvale. Sega beka na cakacaka. Sa sega ni dua na ivurevure ni bula i vale. Ka e duatani kina na Kalou, dau tekivu o koya ena sega. Na vuravura vakaitamera oqo, a buli ena sega. Ka tu vaqo na iVola Tabu, ni sega ni veivakacokotaki tu o vuravura, qai lala tu. Qai yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai, qai tekivu vosa na Kalou. Na vosa ga ni Kalou e basika kina na vuravura vakaitamera oqo. Na vosa ni Kalou tale ga au vunautaka tiko nikua, ena basika kina, bulia na ka o vaqara tiko ena bogi ni siga edaidai. Na bula e tiko ga vei Jisu. Kaci tiko o Patimeo na mataboko, Jisu na Luve i Tevita, lomani au mai. Kaciva o koya e rua na yaca ni veiyala, the two covenant name, Jesus and the Son of David. Qai kaciva o koya na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Na dua na mataqali iserau ni Kalou na yacana tiko na Shekinah glory. Qo dau tiko ga na idabedabe vakaturaga, vakatui. Na Kalou mai lomalagi. Ena ruku ni Shekinah glory, dau qai drodro mai kina the mercies of God. Na loloma titobu ni Kalou. O Patimeo qai kaciva o koya, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Ka sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka baleta na cava? O Patimeo kaci tiko mai na nona yasana ni leqa. Qai kaya o Jisu, "Lako mai ke vei au, come to me." Qai cici yani na mataboko oqo, sucu mataboko. Na gauna e yaco yani kina vei Jisu, qai kaya o Jisu vei koya, "Tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko." "Tell me what you want me to do for you." That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. Nikua rawa ni o receive-taka tale ga na kena vakavelavelataki na drugs. Lako ga mai vei Jisu, na bula e tiko vei Jisu. Gone vuli, o vinakata na vuli cecere? Via lako beka i vuli valagi, mo rawata nomu koroi? Ka kece na tekivu ga vei Jisu. Ka vivinaka kece e tiko vua. Kaya tiko na Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Sega ni dua na vinaka e tiko ena vuravura oqo, tu ga kina na dredre, na vakaloloma. Ni o vinakata na vinaka, sa o sema ga i cake. Ia ni o sema i cake, o sa sema tiko kina yaca oqo Jisu. Baleta sega ni o na sema i cake e dua tale na yaca. Tukuna tiko na Joni 14:6, "E au ga na sala, na dina kei na bula. Sega ni dua ena torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga." Na bula e tiko ga vei Jisu. Kemuni na gone vuli, ni lako vei Jisu. Koya ena laveta cake nomuni bula vakavuli. O ni na lai vakoroi, o ni na cakacaka vinaka. Kemuni na turaga, na marama, na itukutuku kece au tukuna tiko yani oqo sega ni tukutuku vou. Ka makawa taucoko. Na vakatulewa wale ga e gadrevi tiko me rawa ni o vakadinadinataka kina ni bula e tiko ga ena yaca i Jisu. Au lesu ga kina noda lesoni. Na gauna sa davo toka kina na lokiloki oqo ka mai lagilagi. Tukuni vaqo na iVola Tabu ni dau keveti mai o koya ena veisiga. Qai mai vakadavori toka ena mata ni vale ni soro oqo ka mai lagilagi me kere ka ni loloma. O koya na lokiloki e sega tale ni, sega ni tucake rawa, e dau mai davo toka. Ligana me dodo tiko vei ira na curu ena mata ni vale ni soro. Baleta na veiyalayalati makawa, vei ira na Isireli, na tamata kece me cakacaka. Baleta e dua tiko na tiki ni Vola Tabu, ko sega ni cakacaka me kakua ni kana. O ya ke mataboko, kerekere, ya me nomu cakacaka. E lokiloki mo kerekere, mo cakacakataka nomu bula. Nodrau lako yani o Pita kei Joni, e davo toka na lokiloki qo. Sa dodoka na ligana me kere ka ni loloma. Qai vaqo ko Pita vei koya, "Vakaraici keirau mai vakavinaka." Look at us. Matai ni tamata me qai vaya na ka e tukuna vua na lokiloki. O ira kece na dau lako yani kea, 40 na yabaki, kolota ga na ka ni loloma, lako sara loma. Loma ni valenisoro. Matai ni gauna me qai rogoca kina o koya, "Vakaraici keirau mai vakavinaka." Tukuna vaqo na iVola Tabu, sa vakasama o koya ni na rawata mai vei rau e dua na ka. Dua na ka e sivia na ka era solia tiko o ira na sega ni vosa. Ko ra sega ni tukuna vua e dua na ka. Na gauna sara ga e vakanamata yani kina o koya me vakaraici rau vakavinaka, kaya mai o Pita, "E sega vei keirau na siliva se na koula." Au tovolea meu raica na vakanananu ni cauravou oqo se turaga oqo. Rawa ni kaya o koya, "Na cava ga o tukuna kina meu vakaraici iko yani vakavinaka?" Se vakanananu sara tu ga, qai vaqo ko Pita vei koya, "E dua na ka e tiko oqo vei keirau, keirau na solia vei iko." Au kaya tiko ni se qai tekivu na ivunau oqo, koya dau vakamuri Jisu tu ga, sarava na veivakurabuitaki. Na siga ya sa yali o Jisu, sa sovaraki oti na Yalo Tabu, Rau sa kauta tiko mai e dua na power me mana kina na yaca i Jisu. Na power ya au kauta tale tiko ga mai na yakavi edaidai. Ni na sega ni na vakatalai iko lala. O na lesu tale ka towo ena bogi edaidai. Kaya o Pita, e dua ga na ka e tiko oqo vei keirau, keirau na solia vei iko. Ena yaca i Jisu Karisito, na kai Nasareci, mo tu cake ka lako. Kemuni na veiwekani, na paralasi qo na gauna ga e tukuna kina o Pita ena yaca i Jisu Karisito, dua na ka qai yaco, na nona sui vata kei na yavana taucoko qai receive-taka. His bone and his feet receive strength, a new strength. Ni sa lako yani ena yaca i Jisu. Qai yavala na vakasama me tala na message ki na yagoi lokiloki me tu cake. Baleta na veika kece e yavala kina na yago, e solia mai na message na vakasama. Ni paralase, me vaka na ka e tukuni vei au ni sega ni lako rawa na suitu, ni sa vuca na suitu, se sa mate, na message kece sa sega ni lako. Sega ni lako na yava, sega ni lako na liga. Me ra cakava na nodra program. Na siga ya, qai yavala na vakasama, qai solia na message ki na veitiki ni yago. Ko na muscle ko ra sa lila tu, sa buli cake tu vakaca na balavu ni davo. Qai ra buli ira vakavinaka. Qai taura na ligana o Pita, qai vakatucaketaka, qai lade na cauravou qo. E vakarokorokotaka na Kalou. Au sa dau masulaki ira oti na paralasi ena lokiloki. Dau qai tauri ira me ra vakavuvuli lako. E dua tani na siga ya, koya nona qai tu cake sa lade sara ga. Tau vakavinaka, rika, tau tale vakavinaka. Qai vakarokorokotaka na Kalou. Na bula e tiko ga vei Jisu. Da cuva ena masu. Turaga, au sa sarava na nomuni kaukauwa ni sa tiko ena loma ni rara oqo. Au se gadreva meu vunau ni sa tarova, Turaga, baleta ni o ni sa via saravi. Sega ni dua ena lesu tale lala na bogi edaidai. Era na lesu tale ka toka, ke lako mai ke dua na mataboko, Turaga, ena rai. Lokiloki ena cici, galu ena vosa, mate ena bula. Baleta na bula e tiko ga vei Jisu. Vei kemuni Jisu ena bogi edaidai. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Amen. Na 2 ga na miniti na noqu veisureti. Au se via vunau tiko vakabalavu. Na Yalo Tabu sa kaya cegu. Au sa vinakata me na saravi na mana ni yaca i Jisu. Ni na laga ga e dua na sere qo. Rogoca kemuni na wekaqu. E dua na ka o na sega ni o na raica kina na kaukauwa ni Kalou kevaka o madua. Baleta tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ke a madua o Patimeo, ke sega ni dua na yaloka ni matana vou. Ke a madua na marama turu balavu, ke sega ni mudu na idavedave ni dra. Ke a madua o Jairo, ke a sega ni bula na luvena yabaki 12. Na tevoro na via solia vei iko na yalo ni madua. Rogoca, keda kece eda tamata malumalumu. Tu kece vei keda na leqa. Au sega ni vunau tiko qo niu sa taucoko. Au vunau tiko ga meu domo ga ni Kalou. Au tale ga au gadreva na yaca i Jisu. Ni na laga ga na sere qo au sa sureti iko, lako mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Na yaca o Jisu ga na yaca e tiko kina na bula. Ena yakavi edaidai, au rokova na nomu matalotu, nomu itutu vakalotu. E sega ni tiko i kea na bula. Na bula e tiko ga vei Jisu. Laga ga na sere qoka. Lako mai vei Jisu. Tukuna na Kalou vei Joni, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Lako mai cauravou, goneyalewa, turaga na marama. Vinaka vakalevu Turaga. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Dredre ni bula vakailavo. Tauvimate ni suka, mate ni batabata, cancer, ulcer, arthritis. Na Kalou e takoso tiko e Raiwaqa ni kila o koya ni o lako curuma tiko e dua na dredre. Lako mai vei Jisu na wekaqu. E so na gauna e dau rairai sakasaka ena matadra na tamata ni da cavuikalawa. Au vakadinadinataka na noqu vakatulewa ena 50 na yabaki sa oti. 70 vakacaca na matanitu sa butuka. Baleta e tekivu ga ena dua na vakatulewa. Kalou e sega ni cakacaka nomu ivakatagedegede ni vuli. Koya e cakacaka ga ena nomu vakatulewa. Sa vo ga e dua na miniti ni na laga tale ga e dua na sere qo ka au sa na veimasulaki ena bogi edaidai. Ia au kila ni dua dina na ka o lako curuma tiko. Kevaka me a kila na Kalou ni sega ni nomu na itukutuku ena bogi edaidai, ke sega ni o donumaka na bogi nikua. Dua tale beka na vanua o tiko kina. Ni kila na Kalou ni dua dina na ka o lako curuma tiko, qai vakayarayarataki iko mai mo tiko ena bogi ni siga edaidai. Ia na Kalou e rokova na nomu vakatulewa. O na Kalou ena yasana imatau, o Setani na yasana imawi. Ni cala nomu vakatulewa, e cakacaka o Setani. Ni donu nomu vakatulewa, e cakacaka na Kalou. Au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Na matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Au sureti iko ga nikua baleta ni sa kila tiko na Kalou, qo ga na bogi me na sotavi iko kina. Baleta o koya e cakacaka ga ena nona gauna. Vakadua tale ga vei keda, kemuni na wekaqu ni sa lako rawa mai. Sega ni dua na lesu tale lala. Kalou ena vakalougatataki iko ena vukudra na noda itokani. Vinaka vakalevu Jisu. Keda kece eda tamata malumalumu. Vinaka vakalevu Turaga. O tu beka mai valagi. Na sa i vuravura cava o tu kina. Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. O talanoataka ga dua na italanoa ni bera niu veimasulaki. Au veivakalotutaki tiko mai Naselai mai Tailevu. Qai gauna ni taro bula sa kaci cake e dua na cauravou qasenivuli vei ira na cauravou era sa soli bula. Da na qai soli bula ga nikua na danisi mai Nausori. Bogi ni Vakaraubuka. Sa ra lako ga na cauravou, na goneyalewa na soli bula, o koya na nona motoka, Nausori. Ni o na biuta mai Naselai mo lako Nausori, na takosova na rara ni waqavuka. Dua na koro tiko e liu o Nadali. Yaco yani Nadali qai raica o koya e dua na cauravou e taubale tiko e mata ni gaunisala. Qai vinakata o koya me kacivi koya me rau lai danisi vata. Qai iro i tuba. Nona iro sara ga i tuba ya, cici kaukauwa tu mai e dua na 10-wheeler truck. Kauta vakadua na uluna. Na ka au dau talanoa kina, na veivakalotutaki ya e special sara ga vua na cauravou ya. Baleta iko sega ni o kila na sekodi ka tarava. Keimami se soqoni tu ga vaqoka. Sa lako mai na itukutuku ni nona mate. Sa dua na ka na kena mosi vei au. Niu a rogoca vinaka sara ga na ka e kaya. Nikua na danisi mai Nausori. Sega ni se 10 na miniti na cala ni nona vakatulewa, sa operate o Setani. Oya ni iko duri tu ga i loma kei na nomu 100 na pasede ni vakatulewa. Setani na yasana mawi, na Kalou e yasana imatau. Donu na vakatulewa, na Kalou ena cakacaka. Cala na vakatulewa, Cauravou ya sega ni 10 na miniti. Ra qai mai tukuni, talatala, koya me a solia na nona bula, sa bera. Na Kalou sa vakayagataki au, ia o koya sa nona ga na vakatulewa. Au sega ni dau talanoataka meu veivakarerei kina. Au talanoataka ya baleta na noda tiko nikua na Kalou sa kila sara tiko ga na noda veimataka. Dua na ka eda na lai lako curuma, koya eda vakavinavinaka. Vei kemuni kece na wekaqu ni lako mai nikua, ni sega ni lako mai vei au. O yau kevaka au duri tu e dua ivunau i ke, au na matai ni tamata au cici mai. Baleta eda na gadreva tiko ga na Kalou. Vakarau tiko meda na masu. Sa na sega tale ni na qai laga na sere. Ko via lako rawa mai ni sa yavala tiko na yalomu, lako mai. Au sega ni kila ni na oti na sokalou oqo na cava ena yaco. Au vunau tiko dua na koro mai Bukama, mai Yasawa. Au tukuna e dua na oloolo ni rarawa au sa raica tiko na loma ni vale ya. Lako mai vei Jisu. Na gauna sega ni vakatulewa kina na turaga, suka sara tu ga na lotu, sa lako na tagi loma ni vale ya. Sa mate. Na Kalou rawa ni vakabulai koya na bogi ya. Baleta ni sa raica rawa na mate. Rawa niu talanoataka e udolu na italanoa ni vakacalaka. Ia na vakatau tiko ga vei keda. Na yalomu sa yavala tu. O sa kila tiko ni nomu na message nikua. Sa o kila tale tiko ga na leqa o lako curuma tiko. Ia na tevoro ga tiko na dua tale na gauna. Me vaka na cauravou ya mai Naselai. Keda e noda ga na sekodi qo. Sega ni noda na sekodi ka tarava. Sekodi ga qo. Roma 3:23, ivalavala ca na tamata kece ga. Iko vata kei koya tu cake tu yani qo, daru tamata ivalavala ca ruarua. Sega niu kacivi iko meu kaya, o yau sa donu tiko, iko cala. Sega. E vinakata wale ga na Kalou na nomu vakatulewa. Vei kemuni kece na lako mai na yakavi daidai, sega ni dua vei kemuni na sega ni na tuku ni yalo. Me oti sara ga na bogi nikua, sa na tuku ni yalotaka na veika lelevu e cakava na Kalou. Macawa rua ga sa oti keitou tiko mai na dua na koro mai Veilolo, mai Dawasamu. Vunau, mai masulaki keda. Turaga qo ka e dua na uciwai toka e mata ni nona vale, saga tiko o koya me dua na wavu me takoso yani i tai. Qai saga tiko me dua na nona keria. Siga Tabu sa kele yani na lori ni matanitu, sa talaci yani na yaya ni wavu vata kei na nona keria. Na ka kece ena tekivu ga ena vakatulewa. Sega ni tekivu ena vakasama. Ena tekivu ena vakatulewa. Ni vakatulewa o Patimio, dua na yaloka ni matanavotu. Vakatulewa na marama tu na drabalavu, mudu na idavidavi ni dra. Vakatulewa o Jairo, bula na luvena. Vakatulewa o Jutasa, kacabote na boto ni ketena. Vakatulewa cala. Vakatulewa cala o Eroti, kani koya na ulo. Ka kece e tekivu ga na vakatulewa. Se mani o cecere, se lolovira, o na curuma na vakatulewa. Ni gauna o biuta kina dua na vakatulewa, o sa bulia sara ga dua na vuravura e matamu. Na vuravura ya o na curuma. Vakatulewa donu, o na curuma dua na vuravura donu. Vakatulewa cala, o na curuma e dua na vuravura cala. Vinaka vakalevu sara na lako mai na bogi daidai. Ke o se via lako tale mai, lako mai. Kua ni madua. Lako rawa mai, au sa na sega ni qai laga tale e dua na sere ni bera ni da masu. Lako rawa mai. Ke sa yavala tiko na yalomu, lako mai vei Jisu, kua ni madua. Na Kalou e lomani iko, Kalou e lomani keda kece ena bogi ni siga daidai. Baba taucoko, vakarau meda na masu. Tukuna na Kalou, Isikeli, uvuca na davui, ke dua e mate ni sega ni rogoca na davui, nona drau na taroga vei iko. Ia ke dua e mate ni sa rogoca na davui, nona mate sa na qai baleti koya ga. Na davui au sa uvuca oti nikua na vosa ni Kalou. Turaga, au sa vuluvulu ena matamuni vei ira kece na vakarorogo edaidai. Qai yaco vei ira na mate, sa na sega ni tarogi vei au na nodra dra. Cuva ena masu, Turaga. Vinaka vakalevu sara nomuni yavalata na yalodra me ra lako mai vei kemuni. Keimami tamata ivalavala ca, Turaga. Keimami gadreva na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Vakarau me daru na masu ni vakatutusa. Na ka daru na vakatutusa kina baleta ni daru tamata ivalavala ca. Ke o kaya vaqo, talatala, au na veisiga vakatutusa, sega ni dua na veisau. Roma 10 tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Nikua me dua na masu ni vakatutusa duatani duadua. Rogoca, na matalotu cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Vakamurimuri au mai na vu ni yalomu dua na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au sa gadreva dina na bula. Au sa lako mai kina vei kemuni. Au sa mai kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Turaga, mo ni noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau. Sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga, era sega ni lako mai vei au. O kemuni ni a kaya, o ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Na bogi nikua au boletaki kemuni tiko Turaga. Baleta ni a kaya, kevaka e dua e vosa doudou, me vosa doudou ga ena yacamuni Jisu. Au tukuna tiko vei ira Turaga ni o ira na tauvimate era na mai vakabulai. Ira na vesuki, ira na sereki. Ira na sotava tu na dredre ni bula vakailavo, ni na dolava na katuba mo ni vakalougatataki ira. Ira na sega na nodra cakacaka, ni na dolava na katuba ni cakacaka. O ira na gonevuli, ni na laveti ira na nodra vuli, era na ivakoroi, ra cakacaka vinaka. Na veileqa kece era kauta mai nikua sa nomuni, sa nodra na nomuni vakacegu. Ni sa na valuta na nodra ivalu, sa nodra na nomuni qaqa. Turaga, vinaka vakalevu vei ira kece na tauvimate. Ni tara na uludra kei na boto ni yavadra. Ni vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yate vusu, na veidrodroki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, ni sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tagutuva na curse muri ira tu mai. Vakarusa na cakacaka ni butobuto ni tauvimate. Every spirit of sickness, biuti ira edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O ira na lako mai na dredre ni bula vakailavo, kemuni ni a kauta mai na soli nei Pita na gusu ni ika. Ni a kaya vei Akea ni nomuni na siliva, nomuni na koula. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. O ira lako curuma tiko na dredre ni bula matavuvale, kemuni na vatu era cata na matai, ni rawa ni vakadeitaka tale, ni yaco me ivakadei na tutu ni vale. Vakavinakataka na nodra bula. Na dredre cava ga era kauta mai, sa mai nomuni nikua, era sa na kauta lesu na nomuni vakacegu. Vakalougatataki ira, laveti ira, doladolava vei ira na veikatuba e sega ni sogota rawa na tamata. Vakavinakataka na nodra bula ni veiwekani vata kei kemuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dau loloma duadua ga. Amen. Va na ka mo na cakava. Na masu ni vakatutusa, na Kalou sa bokoca kece na noda ivalavala ca. Va na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Na wili Vola Tabu vakalevu ena kaukauwa nomu vakabauta. Na vuravura oqo iko sega ni vakamalumalumutaka nomu vuku, se nomu ilavo, se na nomu koroi. Tukuna vaqo o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, nomudou vakabauta. This is the victory that we can overcome the world, it is your faith. And faith comes by hearing by the word. Ni o wili Vola Tabu ena kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaki vuravura. Na ka o fail tiko kina, baleta ga ni o sega ni dau wili Vola Tabu. Kena ikarua, masu vakalevu. Na kaukauwa ni masu ena rere o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisau tale na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa rawai iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na noda ivalavala ca nikua. Sa vakarau tekivu sara ga me cakacaka vakaoya na veika veivakurabuitaki nomu bula. Kena ikava ga, na matalotu o lewena, lako sara lai lotu kina. Tukuna vei father, se o talatala, se o vakatawa, se o cei ga na iliuliu ni lotu. Au sa veisau, meu sa na mai qarava vakavinaka na Kalou, meu vakayagataki ena loma ni valenilotu. Ni o na cakava na va na ka ya, o na raica na ka lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Ratou na qai lako wavoki mai na talatala, volai na yacamu, so tale na ka o vinakata me na masulaki, ena lai masulaki kece na bogi nikua. Kena ikarua, sa na caka na vuli Vola Tabu, lako yani lai vuli Vola Tabu. Keitou na neitou mission me kakua ga ni o lako i eli. Mo lako tani mai eli. Mo lako na bula tawamudu. Ya ga neitou mission. Nomu matalotu e lewena, e vakatau kina nomu digidigi. Ke sa lako na vuli Vola Tabu, lako mai baleta na lesoni ni vosa ni Kalou ena vakamatuataka nomu bula, me rawa ni o kaukauwa kina nomu bula vakayalo. Dua tale vei keda na sere, ni ratou qai varau volavola wavoki mai na italatala, sere tiko na turaga talatala qase Nia, me tinia tiko vei keda na lotu ena bogi ni siga edaidai. Dua tale na sere, lulu vei koya tu e sa matua vei koya, na Kalou sa na vakalougatataki kedaru. Tekivu sara dua na ilakolako vou. O kila ni sa mai malumu tu na bula vakayalo, vakaukauwataki iko sara ena loma ni bai ni Kalou. Na kerea da cuva mada ga ena masu, cegu mada veiqaravi vei keda na dau ni veiqaravi. Da vakanamata vua na Kalou. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena bogi ni siga nikua. Sa rogo na nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou, baleta ni keimami kila ni keimami qarava tiko e dua na Kalou e bula. O ni tukuna ni o ni wanonova na nomuni vosa mo ni na vakayacora. Keimami vakavinavinaka ni ko ni na vakayacora na cakacaka ni veivakabulai me vaka o ni vosa kina ena yakavi nikua. Dua ga na ka ena veivakabulai, na yaca i Jisu na kai Nasareci. Koya keimami vakabauta, keimami vakatusa tiko, koya tukuna na nomuni vosa ni sega na bula ena vukuna e dua tani tale. Sega tale e dua na yaca na ruku i lomalagi, soli mai vei keimami na tamata, me keimami rawata kina na bula, na bula e tiko ga vei Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai e Raiwaqa, vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni. Ra lako mai ni ra vakabauta na nomuni vosa. Ia keimami vakavinavinaka ni ra na sega ni na lesu tale wale, o ni na veivakabulai, o ni na veisotavi. Na neimami Kalou, keimami sa vakalesuya ga kina vei kemuni na vakavinavinaka. Se vo tale tu na itavi me na qaravi ena vuku ni kena vakamatuataki na yalo me rawa ni dei na vakabauta, me rawa ni kaukauwa kina na bula vakayalo. Ia keimami vakavinavinaka ni ko ni sa tiko na neimami Kalou, keimami sa qaqa baleta e levu ko tiko na loma i keimami, e lailai ko tiko e vuravura na neimami Kalou. Qai vakalougatataka na vo ni veiqaravi sa tu me ra na qaravi kina na luvemuni. Wasewase e Raiwaqa, loma ni Zone 9 na noqu Kalou. Vanua era dui lako mai kina na luvemuni ena veitiki ni yago i Karisito era lako mai kina, keimami vakavinavinaka. Keimami mai vakaduavatataki na nomuni vosa. Ni qai vakalougatataka na vo ni itavi sa tu me na qaravi. Soli tiko na yalo ni veilomani. Soli tale tiko ga na yalo ni cakacaka vata. Soli tiko na yalo ni vosota na neimami Kalou me yacova na nomuni rairai mai. Qaravi kina vakavinaka na itavi mo ni cecere kina na Kalou, keimami lolovira tiko ga. Mo ni na vakavinavinakataki tiko ga kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu tale ga na nodratou bula na lewe ni worship team. veiqaravi ena loma ni tolu na siga oqo kei na veisiga sa tu mai liu. Vinaka vakalevu na veitaledi vivinaka o ni na solia tiko ga vei ira na luvemuni me tarai cake tiko ga kina na nomuni matanitu na neimami Kalou. Keimami sa qai kerea na Yalomuni na Yalo Tabu me na qai tiko tawana ga na neimami bula. Vakatakilakilataki tale tu ga ena dra i Jisu Karisito ni keimami veisukayaki ena bogi ni siga nikua. Ena sega ni biuti keimami na nomuni vinaka kei na nomuni loloma ka tukuna o Tevita, e dina, muri au na nomuni vinaka kei na nomuni loloma veisiga kece ga ni neimami bula. Keimami sa kerea kina na loloma i Jisu, na dau ni veivakacegui ni nomuni Yalo Tabu. Qai tiko tawana na nodra bula na luvemuni ena bogi nikua ni mataka. Vua ni veisiga ni neimami bula e liu ni sa kila duadua ga na Kalou. Me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vinaka vakalevu. Lai kerei kemudou ga na italatala, ke so tale na ka e vinakati me mai vakaraitaka.